O le wyt ti'n dod yn radio? Fi'n dod o pentre bach o'r enw Feirionwen, tu fas Cyfyrddin yn Gorllewin Cymru. A Lisa? O, Caernarfon, Gogledd Cymru. Dwi'n wythimodd effo Gaernarfon. Yeah. Achos dwi dwlu a cen goleg. Ond wyt ti ddim yn siarad effo acen? Dwi'n byw yn Llundain, so. Yn Llundain. Dwi'n byw yn Romford. De Llundain? Na. Ia, gorau dwi'n. Dwi'n byw yn Wood Green. A Rhys? Rhys fi o Llanelli, so Gorllewin Cymru hefyd. Gorllewin, wyt ti'n siarad Cymraeg bob dydd? Ydw, ie. Cymraeg yw fy iaith gyntaf fi. Fi'n siarad yn gwaith, fi'n siarad gytre, a fi'n lwcus iawn bod fi wedi gallu tyfu lan yn y Gymraeg. Da iawn. A Lisa? Ie, rhywun peth. Dwi'n byw yn Llundain, so dwi'n siarad Saesneg yn fan'na, ond dwi'n siarad Cymraeg adra, bob tro. Efo teulu ffrindiau, bob tro. Oce, da. Dewi, wyt ti'n siarad Cymraeg bob dydd? Fi'n byw gyda cared fi a mae hi'n siarad Cymraeg, ond yn gwaith sy'n siarad Cymraeg pob dydd. Ond fi'n byw, mae'r ddoi ni'n gweithio getre nawr, so ydw fi'n siarad Cymraeg gyda teulu fi a gyda cariad fi pob dydd. Lisa, wyt ti'n dod i Gwyl Tawel i gefnogi cerddoriaeth Cymraeg? Cyda Cymraeg a hefyd yr iaith Gymraeg, dwi'n meddwl. A ddau efo gilydd. Mae braf fi'n chwarae yma heno fyd, Cym Hon. Mae braf fi'n chwarae am 7 gwelch heno. Ond... Nawr. Ie, reit nawr. Oce, mae drwg gen i. Really? Ie. Oce, da ni am mynd i chwarae rand ar Cym Hon. Hefyd, yr iaith Gymraeg a music Cymraeg. Ie, iaith Gymraeg. Da. Rhys? Ie, fi'n chwarae mewn band Gymraeg o'r enw Brech y Hir, a ni'n chwarae mewn y tro gyntaf, sydd yn hyfryd fi, fel wedys i fi o eitha agos i fel hyn, so mae'n gallu chwarae mor agos i adref yn hyfryd. A fi'n credu mae Dewi hefyd yn cerddor. Da ia. Dewi? Fel Rhys yn gweud, nes i chwarae yma llynedd, so na siwr ni'n gwybod am y wyl yma, ond ges i amser da yma llynedd a oedd e'n, jyst amser rili da, cyfle i grynodd cerddoriaeth rili da, a bydd fi'n awgrymu yn rhywun dod i gwylio. Oce. Diolch yn fawr. Nes i gwrdd y ti, Sally. Diolch yn fawr, Lisa. Diolch yn fawr, Rhys. Gwrdd y ti. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, Dewi. O le wyt ti'n dod yn radio? Yn greiddiol, dwi'n dod o Rhondda, ond dwi'n byw yn Abertawe nawr. Ti'n dod i Gwyl Tawel emwn cefnogi cerddoriaeth Cymraeg? Ydw, so tro gyntaf i fi dod i Gwyl Tawe, ond hapus i ddod i gefnogi'r iaith ac i gefnogi cerddoriaeth Cymraeg hefyd. Mae fe mor bwysig bod ni'n cefnogi artistiaid Cymraeg wrth gwrs. Wyt ti'n gwrando a cerddoriaeth Cymraeg bob dydd? Ie, dwi'n trio gwrando ar mwy o gerddoriaeth Cymraeg, ond i ddim fel arfer gwrando ar mwy nawr. Dwi'n gwrando i Radio Cymru, Radio Cymru 2, mae gen i rai ffrindiau sy'n chwarae cerddoriaeth Cymraeg, so a dwi'n hoff iawn o Alpha a HMS Morris, so rai o'r bandiau sydd wedi bod yn chwarae yn Gwyl Tawe. Oes gen ti cerddoriaeth Saesneg neu Cymraeg neu ieithoedd arall? Cwestiwn da. Dwi'n hoffi cerddoriaeth Saesneg a Cymraeg. Dwi'n hoffi pryd mae artistiaid yn cymysgu gwahanol ieithoedd. Canu, tipyn bach o Gymraeg neu canu tipyn bach o Saesneg. Dwi'n meddwl mae fe'n ffordd rili dda i trio cael mwy o bobl di-Gymraeg i gwrando ar cerddoriaeth Cymraeg. So, bach o'r ddau. Pa ban Cymraeg wyt ti'n hoffi fwyaf? Cwestiwn rili dda.
un o hoff bandiau Cymraeg fi yw Eden. Dwi'n hoff iawn o Alpha, sydd wedi chwarae heddiw. A hefyd o HMS Morris, sy'n chwarae nawr. Fi hefyd yn hoffi band pres Llaregib. Wyt ti'n siarad Cymraeg bob dydd? Ydw. So dwi'n gweithio mewn swydd lle mae cydweithwyr fi i gyd yn siarad Cymraeg. Felly, a dwi'n ysgrifennu lot yn Gymraeg hefyd, felly dwi'n siarad Cymraeg pob dydd yn gwaith. Beth wyt ti'n meddwl am dyfod o yr iaith Gymraeg yn Nghymru? Dwi'n meddwl bod yr iaith yn iaith sy'n ffynnu, mae fe'n tyfu, a mae mwy o bobl yn mynd i siarad yr iaith, ac yn y dyfodol gobeithio, bydd bron pawb yng Nghymru yn gallu siarad Cymraeg. Sally, rod ti'n dod i Gwyltawer mwyn cefnogi cerddoriaeth Gymraeg? Ydw, rydw i'n dwlu ar gerddoriaeth Cymraeg. Fi wedi bod i gwahanol wyliau ar draws Cymru ar gyfer cerddoriaeth Gymraeg. Felly, yr un fandiau sy'n chwarae, lot o fandiau Cymraeg sydd yn hollol anhygoel, a rydw i'n awgrymu bob un person i gryndo yn nhw. Jonathan? So cweit yn mynd i gwmpas cymaint o Sally, ond fi eisiau cefnogi gwyliau Cymraeg yn ein dinas ni, so dwi'n mynd yn bwysig bod ni'n dod i gefnogi yn Abertawe. Pa ban wyt ti'n hoffi fwyaf, Sally? So mae dy fi cwpl o fandiau rydw i'n rili licio yn y Gymraeg. Fi'n rili licio Gweno a Annie Glass, a hefyd Adwaith, fi'n dwlu yn nhw. A hefyd band yr unig Gogi Psychotic Monkey o'r 90au. O'n nhw'n canu yn Saesneg a Chymraeg. A fi'n credu nhw'n ffantastig, ond yn anffodus nhw ddim yn perfformio ragor. Ond fi'n rili licio Adwaith a Gweno a Annie Glass. Dyna ffefrynnau fi. A Jonathan? Fi'n lot mae hen ffasiwn, fi'n licio y clasuron Edward H. Davies, cerddoriaeth ffantastig sy'n dal yn boblogaeth dyddi yma. Sy'n perfformio heno? Na, fi'n credu ma'n rhi ymddeol nawr. Ond fi fi'n licio rhywbeth bach mwy tawel, fi'n licio y deuawd Brigyn sy'n eitha hamddenol. Jonathan, wyt ti'n gwrando ar gerddoriaeth Gymraeg bob dydd? Dim bob dydd, ond yn gyson. I fod yn onest, wrth yma, fi wedi lawr llwyth o Gwyltawer 2024 i Spotify bod yn gwrando ar hwnna. Cael fi yn y mood. Yn union. Sally, wyt ti'n gwrando ar gerddoriaeth Gymraeg bob dydd? Dim pob dydd fel oedd Jonathan ti gweud, ond mae dy fi playlist gyda ffefrynnau fi, so fel hoff caneuon Gymraeg fi. So mae fe'n mynd o Gweno i Edward H. Davies a fel Howell Pitts, Sally, oes wedd gen ti cerddoriaeth Saesneg neu Gymraeg? Mae'n cwestiwn eitha diddorol, achos fi wastad yn ffindo, pryd chi'n siarad iaith gwahanol, fi fel yn unloco fel elfen gwahanol i'ch personoliaeth chi. So fi'n teimlo fel person gwahanol pan fi'n siarad Cymraeg, neu beth i fi pan fi'n siarad Saesneg. So mae fe'r un peth y cerddoriaeth. Fi'n teimlo fel person gwahanol pan fi'n gryndo i gerddoriaeth Cymraeg, neu beth i fi pan fi'n gryndo i gerddoriaeth Saesneg. So fi ffili rili dewis rhwng cerddoriaeth Saesneg a cherddoriaeth Cymraeg, achos maen nhw'n elfennau gwahanol o'n personoliaeth fi. Jonathan? So fe'n rili neud dod o gwaniaeth, jyst bod yr alaw a'r geiriau'n neis, a fi'n licio nhw. So os fi pa iaith mae fe. Wyt ti'n siarad Cymraeg bob dydd, Sally? Ydw, so rydw i'n siarad Cymraeg yn Rigl. Rydw i'n gweithio yn ysgol Gymraeg. Felly fi'n siarad Cymraeg pob dydd gyda fy ngwaith. Rydw i'n dysgu disgyblion, rydw i'n helpu disgyblion gyda gramadeg Gymraeg a Saesneg, ond yn bennaf yn Gymraeg. A mae popeth yn yr ysgol yn Gymraeg, so mae popeth yn cael ei wneud yn Gymraeg. Felly gwersi Ffrangeg, gwersi gwyddoniaeth, gwersi deiryddiaeth, mae popeth yn digwydd yn Gymraeg. Da iawn. Jonathan?
Wyt ti'n siarad Cymraeg bob dydd? Odw, achos fi'n gweithio gyda Sally, so... Okay. Yn amlwg, popeth o Sally newydd dweud, fi'n dysgu na hefyd. A mae hefyd Cymraeg yw iaith cartrefol ni. O le wyt ti'n dod yn radio? O Abertawe. Abertawe? Okay. Sally? A fyna o Abertawe. Abertawe. Sally, wyt ti'n poeni am dyffod o yr iaith Cymraeg yn Abertawe? Yn bersonol, dydw i ddim yn poeni ar gyfer amdano'r iaith Cymraeg, oherwydd fi'n credu bod mae lot o bethau mae'r Llywodraeth Cymraeg wedi rhoi yn ei lle ar gyfer hybu'r iaith Gymraeg ac felly atynnu pobl eraill i ddysgu'r Gymraeg. A fi'n credu gyda pobl fel ti dy hunan sydd yn trio dysgu'r Cymraeg, fi'n credu bod e'n dyfodol eitha positif i'r iaith. Okay, da iawn. Ond dwi ddim yn byw yn Cymru. Ond ti dal yn medru am y dy Gymraeg ti yn dda iawn. Felly mae fe'n dangos dyfodol da iawn i'n iaith fi'n credu. Jonathan, wyt ti'n poeni am dyffod o Gymraeg yn Abertawe? Na, dim ragor. Mae pethau'n newid, mae agweddau pobl yn newid, mae mwy o rieni di-Gymraeg yn yr plant i ysgolion Cymraeg. Sy'n orlawn, mi eisiau mwy o ysgolion Cymraeg os unrhyw beth. Felly mae'r dyfodol yn eitha positif nhw'n credu. Jyst eisiau ni cefnogi pethau fel hyn i wneud e bach mwy naturiol a rhywbeth bob dydd. Fel bod e ddim, os dim lot o siarad Cymraeg, fel bod e, maen nhw yn. Mae pobl yn clywed e ac yn gyfarwydd o fe, hyd yn oed os nhw ddim yn deall e. Gach chi'n dod i Gwrtawel cefnogi gerddoriaeth Cymraeg? Ydw, ie. Dwi'n dod o Abertawe a dros y flynyddoedd, does dim lot o cerddoriaeth Cymraeg di bod yn Abertawe, ond yn diweddar, dros y flynyddoedd diweddar, mae lot fwy o cerddoriaeth Cymraeg di bod yn dod yma i Abertawe, a mae'n bwysig bod pobl Cymraeg, neu pobl o Abertawe sy'n siarad Cymraeg yn dod yma ac yn cefnogi fe. A fi'n chwarae mewn band Cymraeg o'r The Night School. Da iawn. Mae pethau fel hyn yn really bwysig i ni bod pobl yn gallu dod i llefydd lle mae cerddoriaeth Cymraeg yn digwydd a gobeithio yn dyfodol bod ni'n cael gigs yn hunan lle mae pobl yn gallu dod i weld ni'n chwarae gigs hefyd yn Cymraeg a mae'n bwysig iawn mewn llefydd fel Abertawe lle falle, does dim lot o pobl sy'n siarad Cymraeg, neu mae rhieni nhw'n siarad Cymraeg, fel sydd falle yn wahanol llefydd yng Nghymru. Wyt ti'n gwrando a gerddoriaeth Gymraeg bob dydd? Ydw, bron pob dydd, ie. Mae cwpl o bandiau sy'n rili dda, a fi'n chwarae mewn band rock, so ni'n hoffi cerddoriaeth rock. A falle, does dim lot o cerddoriaeth rock Cymraeg, ond mae bandiau fel Alpha, Brychau Hir. Mae'r ddau nhw wedi chwarae yma yn Gwrtawe heddiw, a maen nhw'n wych. A wrth gwrs band fi, The Night School, ni'n da iawn. Ond hyd bandiau sydd falle ddim yn bandiau rock, Gwilym, maen nhw'n wych. Mae Gwilym yn yw'r band, sa'n eisiau gweud y band gorau Cymraeg, ond maen nhw'n really dda. A mae llwyth o bandiau, Iws Gwynedd, Mae gormod i enwi, ond mae cerddoriaeth Cymraeg yn wych, a fi'n credu mae lot o bobl ddim yn sylwi pa mor dda yw cerddoriaeth Cymraeg. Mae gormod o bobl yn gwrando cerddoriaeth Saesneg a ddim yn sylwi pa mor dda yw cerddoriaeth Cymraeg. Pa ban gerddoriaeth Cymraeg wyt ti'n hoffi fwyaf? Anodd iawn! Mae'n rhaid i fi dewis... Cwestiwn anodd iawn. Fi'n credu hoff band fi yw Gwilym. Di band eich hyn? Sa'n gallu enwi band fi hun, ond heblaw am The Night School, hoff band fi yw Gwilym fi'n credu. Mae dwy album gan nhw'n allan, a mae dwy album yn wych, a just y fath o cerddoriaeth fi'n really hoffi, a just dyna yw, os chi'n gwrando i cerddoriaeth Cymraeg, mae chi'n gwrando i Gwilym fi'n credu. Dwi'n gwybod bod Cymraeg dim yn di mam iaith? Na, so mae rhieni fi ddim yn siarad Cymraeg. Oedd rhieni fi jyst i
oedd ffrind gyda nhw oedd di danfon plant nhw i ysgol Gymraeg. A oedd nhw fel, falle bydd hwnna'n syniad dda i danfon plant ni i ysgol Gymraeg. So, wnaethon nhw danfon ni i ysgol Gymraeg, a fi mor ddiolchgar bod nhw wedi, oherwydd mae fe'n rhywbeth, fi'n teimlo mor Gymraeg oherwydd y ffaith bod fi'n gallu siarad Gymraeg a deall Gymraeg, a mae fel, os ti ddim yn siarad y iaith, fi ddim yn teimlo bod ti'n gallu bod yn hollol rhan o diwylliant Cymraeg, os nawr ti'n siarad Cymraeg. A fi mor ddiolchgar, mae wedi helpu fi mewn bywyd, mae siwr mynd o swyddi gyda fi, lle fi'n gallu cael y swyddi yna oherwydd bod fi'n siarad Cymraeg. Mae fe mor bwysig i fi, a fi'n mor ddiolchgar bod i rhieni fi oherwydd hynny. Wyt ti'n siarad Cymraeg bob dydd? Byddai'n gweud pob dydd. Ddim trwy'r amser, fi'n siarad lot o Saesneg, mae lot o yng Nghymru ddim yn siarad Cymraeg. Ond mae cwpl o ffrindiau da fi sy'n siarad Cymraeg, a ni on yn siarad Cymraeg gyda'n gilydd. Bod y ddau o ni falle ddim yn dod o teuluoedd sy'n siarad Cymraeg, ni'n gweld pa mor bwysig yw i ni, a ni'n chwarae mewn band gyda'n gilydd sy'n siarad Cymraeg. So mae fe'n bwysig iawn i fi bod fi'n dyfyr iaith, a fi'n gallu pasio hwn ymlaen i pobl eraill. Fel athro, fi'n athro, a mae'n bwysig i fi bod iaith Cymraeg yn cario ymlaen. A hefyd, os fi'n cael plant yn y dyfodol agos, byddai eisiau bod y plant fi'n gallu siarad Cymraeg hefyd. Helo, David. Helo, shmai? Da iawn, diolch. Dan yn gwy tawed. Gwy tawed, so dwi'n gweithio i Medre Iaith. Mae Medre Iaith dros Cymru i gyd. A ni'n just hysbysebu Cymraeg mewn ffordd fwy allan o'r dosbarth. So ni'n trio gwneud popeth yna. So pethau ni'n gwneud fwyaf i roi cerddoriaeth Cymraeg a trio gael mwy bobl i'n gwrando i cerddoriaeth Cymraeg. So hwnna'n beth yw heddiw amdano, just cael mwy gymaint o bands Cymraeg mas na. David, wyt ti'n gwrando a cerddoriaeth Cymraeg bob dydd? Bob dydd, dwi yn band Cymraeg fy hun. Da iawn! So ni'n fynd dros Abertawe chwarae. Da iawn. Ond y ffafryn band fi'n gwrando i yw y Trwynau Coch. Nhw'n dod o'r 70au, a nhw'n fel punk band Cymraeg, yn fynd yn erbyn y gyfraith gyda punk Cymraeg nhw, oedd hwnna'n band ffafryn fi. Ydy Cymraeg di famiaeth di? Ia, na, oedd mam a tad fi ddim yn siarad Cymraeg, ond oedd mam hi fi ond oedd nhw heb i dysgu Cymraeg, ond oedd nhw wedi anfon fi i ysgol Cymraeg, so nes i dysgu ers ni'n 3. Mae Cymraeg fi ddim dal ddim yn gwych, ond dwi'n dal yn siarad pob dydd sy'n trio. Da iawn. Oes werth gen ti gerddoriaeth y Gymraeg neu Saesneg? Fi ddim yn teimlo fod mae well na gwael, fi jyst yn hoffi mor gymaint o cerddoriaeth. Ond mae cerddoriaeth Cymraeg yn, fi'n teimlo fe'n wahanol. Mae fe'n siarad i chi yn fwy personol o ble ni'n dod o. Os ni'n siarad Cymraeg, fi'n deall mewn ffordd arall. Mae'n wahanol. Wyt ti'n siarad Cymraeg e ffordd cyffeithiol? Yes, mae partner fi'n siarad Cymraeg. Ni'n eisiau cael babi bach, ni'n dysgu hi Cymraeg nawr. Beth wyt ti'n meddwl am dyfodol cerddoriaeth Gymraeg yn Cymru? Dwi'n meddwl fi'n really hapus ble mae'n mynd, oherwydd pan o'n i'n ifanc, o'n i ddim yn gweld eitha lot, o'n rhaid i fi edrych amdano fe, ond nawr, jyst yn Abertawe, fi'n gweld yn pop on man, y mob man, mae pethau Cymraeg pob amser yn digwydd ble bynnag fi'n mynd. So fi'n gweld ar up and up. Kevin, wyt ti'n dod i Gwyl Tawel i gefnogi cerddoriaeth Gymraeg? Odw, mae fe'n nice i weld... Wel, mae fe'n nice i weld rhywbeth sy'n dod o Cymru sydd yn unigol i Cymru. So mae'r bands yn gret, a mae fe'n nice i clywed y iaith, clywed pobl ifanc yn creu cerddoriaeth yn yr iaith Cymraeg. Mae fe'n tipyn bach yn gwahanol i clywed, a mae'r sîn Cymraeg yn eitha gryf dyddiau hyn yn credu. I dweud y gwir, so fi'n rhan o'r sîn Cymraeg, ond
fi yn siarad Cymraeg a fi eisoes wedi gweithio gyda bands Cymraeg hefyd, achos ni'n gweithio yn studio recordio. So ni wedi gweithio gyda bands Cymraeg yn y gwybod eisoes. Wyt ti'n gwrando a gerddoriaeth Cymraeg a bob dydd? Nag yw i dweud y gwir, ond rydw i yn hoffi... So'n siŵr, falle bod e rhywbeth i wneud gyda faint o amser mae gwaith yn cymeryd, ond so fi'n cael digon siawns i, ond na fi gwrando i mwy yn mynd ymlaen yn credu. Pa ban gerddoriaeth Cymraeg wyt ti'n hoffi fwyaf? Wel, o'n i newydd gweld HMS Morris nawr, a nhw'n ffantastig. Mae'n neis i weld bands fel la. So, war y teg un i nhw. Ydy Gymraeg di ffamiaeth, di? Ie, odi, ie. Wel, hanner. O'n i wedi cael yn ddod lan mewn tŷ oedd yn siarad Saesneg a Cymraeg. A es i ysgol gynradd a ysgol gyfun Gymraeg hefyd. So fi wedi bod yn siarad Gymraeg ers bwyt i 3 mlwydd, ond mae rhaid i fi dweud y gwir a fi yn tipyn bach yn rusty yn fy Gymraeg weithiau, achos fi ddim yn cael digon o siawns i ymarfer. Rhaid i ti siarad Cymraeg bob dydd? Os, ie. Wyt ti siarad Cymraeg bob dydd? Mewn bywyd perffaith, mewn byd perffaith, fi'n siarad Cymraeg bob dydd, ond fi'n siarad Cymraeg cwbl o weithiau yr wythnos. Siwr o fod, ie. Efo cyffeithio? Efo, teulu a ffrindiau a mae partner fi yn siarad Cymraeg hefyd. So ie, ni yn trial cael sgwrs i ambell i waith yr wythnos. Thomas, Rhian, Dewi, ie. Da chi'n dod i Gwyl Tawel i cefnogi gerddoriaeth Cymraeg? Ie. A pham? Wel, bob amser wedi mwynhau cerddoriaeth Cymraeg yn iaith cyntaf i ni, so bob amser wedi gwrando i cerddoriaeth Cymraeg. So, yn bob amser yn hoffi cefnogi. Da ia. Mae Cymraeg yn rhan o fywyd fi. Fi'n gwrando i cerddoriaeth Cymraeg bob dydd, trwy'r dydd. Bob dydd, da ia. Pa gerddor da chi'n hoffi fwyaf? Credu o'n nhw'n chwarae heddiw, Alpha. Alpha nhw'n dda iawn. Yn eitha rock. Chwarae'n dda iawn. Rhian? Siwr fod band ffefryn fi ar y foment yw Kim Hon sy'n chwarae mae hyn o. Nhw'n band eitha newydd o ardal Canarfon, so mae'n tam bach o fel lot o hwyl yn y music a just beat da, so da iawn. A Dewi? Geraint Jarman ydy'n hoff artist Gymraeg, so. A dar y funud hoff band Cymraeg ydy Peace Melwyn.